Malamummi sungiusaasoq Gert Fleischer, ullumimut qanoq arsariaaseqarniarpisi? Ullumikkut arsariaaserissavarput aallartissuugut 3-4-3, 3-4-2-1. Taanna atorlugu aallartissuugut. Tassa immaqa ukua sukkasoortai siuterummiut arlaatigut uninngatinniarsariniarlugit. Tassa midtbane sapinngisamik amerlasuunik inoqartinniarsarivarput, taamaalilluta arsarneq aamma aqussinnaanerunniarlugu naatsorsuutigalugu. Aamma immaqa ajugaanissarsi sukataatigingatsiarniarparsi. Suu, tassa taamaappoq aamma massakkut erinisuppallaarata, erinittannerussaartut arsarniarpugut ullumikkut. Immitsinnut naliniaqqaalaariarluta saassussinerit allallu ingerlanniarsarisussaavugut. Unamilluarisi. Qujanaq. Suaartarpaluk tassaavoq siuterummiut arsaattuisa suaartarpalunnerat unamminerup aallartinnissaa sioqqutilaannguarlugu sukasarlutik suaartartut, tulliullutik suaartartut aajukua uku atit nuisasut FC Malamuk aallartinngilaarnerminni. Suaartaqatigiittut taavalu tassa aajukua siuterummiut arsaattussaat. Sinaani nakutikkiisuusapput Michael Jensen aamma Rasmus Johansen. Sisamaattullu. Ja, Daniel Jakobsen. Asiingi. FC Malamuk siulliulluni arsamik aallartitsissanngorpoq. Arsaattut aqqisa allassimaffiat maanga nikorfaffigisatsinnut takkunnissaa utaqqiinnarparput. Unamminermilu arsartuussapput. Erniinnannguaq takkutissapput. Inannguaq Lange, Inuusuttuaq Victoria Knudsen, Bernhard Fleischer, Jens Peter Svane, Morten Fleischer, Takkupput. Hans Peter Bernhardsen, Johannes Strid, Siuteroq tungujortunik qaammasunik kiateqarput. FC Malamuk qernertunik kiateqartut. FC Malamumi aajuku arsartuussapput. Målimiippoq Johannes Strid. Arsartuullutik Inunnguaq Lange, Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm, Bernhard Fleischer, Lars Peter Svane, Tita, Morten Fleischer, Inunnguaq Løvstrøm, Hans Peter Bernhardsen, Johannes Aqqaluaq Skade, Pavia Nielsen, kiisalu Nikkulaannguaq Jensen. Paarlaat sisamaat taallutillu Ole Jakob Efraimsen, René Nielsen, Simmi Petersen, Aqqalu Lars Dalager, Taatsiaq Markussen, Makku Leibhardt, kiisalu Jens Gadi Thorning. Siuterormiut arsaattui målimiittoq Hans Erik Enoksen. Aamma taanna arsattuullutik Papik Steffensen, Jan Enoksen, Minik Steffensen, Rafael Semsen, Jens Lulu Kleist, Dolphy Egelund, Bernhard Simonsen, Eli Simonsen, Malik Andreasen aamma Carsten M. Andersen. Sungiusaasoraat Erik Røde Frederiksen. Malamuup sungiusaasuat Gert Fleischer eqqaavaa pingasuinnarnik kinguarsimasoqarlutik aallartissallutik, tassa midtbane tigusaaqqaarniunnerani ajugaaniarsariniarpaat midtbane, taamaalillutik arsarneq aqunniarsariniarlugu pissanganassaaq iluatsissanerat. Saamiata tungaanut Malamuk. Hans Peter Bernhardsen talerpiata tungaanut tunniutaraluarpaat, kisianni siuterormiut siulliuffigalugu. Arsaq pilerngummaat takanna. Johannes Stridtili Malamummi målimiittup arsaq uani tiguaa. Ulloriaq Inunnguaq Løvstrøm. Inunnguaq Langemut, Inunnguaq Langep siumut Talerpiata tunniutaalerpaa asiuterummiullu siulliuffigalugu. Qanorneqarpoq. Inunnguaq Lange peerneqarluni. FC Malamuk arsavik siumut ingerlatsipput. Saamiata tungaanut Hans Peter Bernhardsenimut tunniunneqarpoq. Kisianni arsaq anivoq. Soorluuna ukua unammisuusut tunioraannerat sukkanerumaarniartoq aatsaaginnaq unammisuunik takusatsinninngaanniit. Sukataarneruppasiillutillu. Suu, aamma timikkut imminnut unammilleqattaarneruniarpasipput. Aamma taanna tamarmik misilittagaqarfigilluareeramikku. Sammissaannerit akulikinnerusumik uani unamminermi takusassaaginnarsivagut. Morten Fleischerimut arpatassiissutigineqartoq suli tigorianngikkaa Hans Erik Enoksenip maannakkut siuteqarmiut målimiittuata siumooraa Eli Enoksenimut aamma suli apuuterianngitsoq. Malammumiut målimiittuata maannakkut siumoorpaa. Tolfi Egelundimut peerneqarpoq. Talerpiata tungaanullu tunniunneqaraluarluni. Siuteqarmiunut FC Malamuk saamiata tungaanut indkasterput, Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Tita, Lars Peter Svane, talerpiata tungaanut Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq Skade. Siumut tunniuteriaraluarluni iluatsinngilaa. FC Malamuk siulliuffigalugu. Hans Peter Bernhardsen, Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimut, talerpiata tungaanut Aqqaluaq Skademut, Aqqaluaq Skade. Siumut talerpiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq, Nikkulaannguaq Jensenimut. Nikkulaannguaq qeqqanut. Annguaq Løvstrømimut, Annguaq Løvstrømip saamiata tungaanut. Uteqattaartippaat tassa. Aamma siumut Morten Fleischerimut, Morten Fleischerili utaqqisimavoq. Offside. Frispark siuterumut. Tallimat siulliit. Malammuup arsaq siumminerulaarpaa siuteruminngaanniit. Aamma illuatungaani illuatungaanut nooqattaarlugu tunioraapput FC Malamummiut siuatungaani periarfissaqarnerussanersoq misileqarniarlugulusooq. Siuterummiut qeqqaniarsartiguaat. Siuterummiut imminnut sammimmata. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Sukkasuumik siumut. Frisparki. Nujakkaluarput. Nujakkaluarput. Pavia Nielsen appitinneqarami. Siuterumut frispark Annguaq Løvstrømip. Jens Lulu Kleist. Pisikkamiuk. Unamminermi siuliani frisparkit aamma amerlanngivikkamik. Uani unamminermi soorluuna dommeri siggakulaarneruniartoq. Periarfissarsiorluinnaqqissaarpoq Eli Simonsen. Inunnguaq Langekkut målmandilu Johannes Strid paatsooqatigilaaramik. Siuterummiunut atorluarneqangajaappaa takussavarput arsaq tammittoq. Tamarmik tikinngitsooraat. Eli Simonsenip siulliuffigalugu måli uniulaanngualaarai. Aamma siuteroq periarfissarsiorput. Taakku paatsooqatigiinnerit akisussarsinnaagamik siumut aappi. Siuterummiunut aamma periarfissamik. Siulliuffeeqqarlugu arsaq anisimmagu teqeqquaninngaanniit. Siuteroq maannakkut qeqqanoorussanngorpoq. Frisparkiungajasinnaagami. Mikropo. Isimmikkamiuk arsaq quttissimavoq. Ukiut kingulliit pissartanngorniunnerat ingerlanneqartarneraanni kujataaninngaanniit annguttuusartut allanngorarput. Ukiut arlalinngoraluaramikkit Eqaluk Tasiusaminngaanneersoq kujataaninngaanniit annguttuusarluni. Taanna sioqqullugu. Taanna sioqqullugu Narsarmiut N-85 anguttaraluaramik aammalu K-33 aamma anguttarluni. Maannakkut ukiut arlallit peqataangereerlutik Siuteqarmiut ukioq manna angupput. 1992-imi Siuteqoq finalimut angunnikuuvoq pissartanngorniunnerit Ilulissani ingerlanneqarneranni. Taamanikkut Aqissiaq finalimut ajorsarfigalugu. Siuteqoq frisparkilerput, Dolphy I. Lund. Imitsilluni piareersarpoq. Aamma, taatsoorput. Eli Simonsen. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Johannes Street asserallartillugu arsaq asanngitsoortippaa. Tassani tulleriinni Malamummiut imminut målmand forsvarillu paatsooqatigiinnerani Siuteqarmiut periarfissarujussuarnik pissarsingajattarput. Suu. FC Malamuk minutsit tallimat siulliit arsaannermi aqutsisuunerusutut inissikumisaarnialeruttortoq Siuteqoq målinut qaninnguallattaasorujussuanngorpoq. Suu. Siuteqoq qeqqatigut siumut arpatasseriaraluarput sakkortunaarlugulu. Johannes Streetimut arsaq ingerlavoq. Johannes Streetip qutsiakkut siumut. Minik Steffensenimilli niaqumillugu erneqarpoq. Aqqaluaq Skade, Malamuk, talerpiata tungaani, Nikolaj Jensenimut tunniuteqaraluarpaa animmalli. Siuteqoq indkast. Morten Fleischer, talerpiata tungaani arsamik ingerlatsiniarsaavoq. Frisparkertussaassapput Morten Fleischer tigummisaammat. Morten arsaattartutut ukiut kingulliit peroriartupallattunilussuuvoq. Siornaaginnaq FC Malamummiuni nutaqartaalluni sassaqqaartalerami massakkut iligiinni malunniuteqangaatsiartunut ilanngussimavoq. Taamaalluinnarpoq. Frisparkertussaassapput Tita tunuaninngaanniit sakanneqarmat. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm siumoriarpoq. Siuteqarmiut arsaq tigummineqarpoq saamiata tungaanut. Qeqqani arsamik isertitseqqipput saamiata tungaaniit. Siuteqarmiut aalajaattorujussuarmik illersuisoqarlutik ukioq manna pissartanngorniunnermik peqataapput. Unamminerat tamakkerpaat unammisaqattaarneraanni isiginnaartuusut arsaaffiup sinaata tungaanut issaasinnerlutik unammineq tamakkiusavillugu siuteqartorlutik suaartartartunik aalajaattorujussuarmik illersuisoqarput. Tassa immaqa ukioq manna illersuisuinnerpaapput. Maannamut taakku. Kisianni aqagu finalertoqalerpoq aamma Nuup arsaaffia nipaarsaarfiunavianngilaq. Pissanganassaaq qanoq inoqarsinnaatigissanersoq aqagu nammineq aalajangiisussat ingerlanneqaleriarpata. Nikolaj Jensenip arsaanisimmagu Siuteqoq saamissussisarfimmi saamiata tungaani. Indkastertussanngorput. Nikolaj Jensen. Ilummungaatsiaq nalussareersoq. Bernhard Fleischer, naagga allaana, Rafael Simpson. Isertitseriarnermini iluatsitsinngitsoq. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm siumoorpoq, Titap Lars Peter Svanep nangillugu niaqqumik, kisianni Nick Steffensenip siulliuffigalugu talerpiata tungaanut iluminut tunniuppaa. Malik Andreassenimut, Malik Andreassen uterteqqillugu. Papik Steffensenimut, Papik Steffensen siumoriaraluarpaa, Malamummianit siulliuffigineqarluni. Nikkulinnguaq Jensen. Qanut. Ingerlateqqillugu saamiata tungaanut. Hans Peter Bernhardsen, utimut Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimut. Siumut Morten Fleischerimut. Morten Fleischer, kisianni siulliussanerpa. Siuterormiut målimiittuat. Hans Erik Enoksen. Arsaq anisippaa indkastertussanngorpoq Malamummiut. Saassussarluni saamiata tungaani. Kitap. Lars Peter Svanep. Arsaq torsimanerpaa Hans Erik Enoksenip. Uunga ersinnginnami. Linjedommeriusoq, nangaasoq. Dommeri teqeqquata tungaanut tikkuarmat, teqeqquaninngaanniit maannakkut qeqqanoorisoqartussanngorpoq. Lars Peter Svane qeqqanoorissalluni piareerpoq. Aammalumi periarfissarsingatsianngoraluarpoq Malamummut. Inuppassuit arsaq saneqquallugit ingerlaarami. Malamummiut iluatsitsinerusimasuunik periarfissangatsiamik pissarsimasinnaagaluarput. Minut 14 ingerlareersut. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm ilummulerussivoq. Malamummiut aamma. Arsaq aninngilaartoq siuterormiut angumereqqarlugu. Siumunngaat utersaartoq. Hans Erik Enoksenip maannakkut. Siumunngaat kia siulliuffigissanerpaa. Siuterormiut siumut. Eli Simonsenip. Qeqqanut tunniuteriaraa. Malamummiut anisimmassuk ilummut sissapput. Siuterormiut. Eli Simonsen. Lars Peter Svane, saamiata tungaanut. Hans Peter Bernhardsenimut. Hans Peter talerpiata tungaanut Nikkulaannguaq Jensenimut. Nikkulaannguup utimut Aqqaluaq Skagimut. Siumooqqillugu. Tassa arsamik tigusisuusut eqqissisimatinneqanngaarneq ajorput, ingerlatiinnaavik tikinneqaqattaarput. Aamma aana talerpiata tungaani. Siuteroq Malik Andreasen. Inunnguaq Langep assersinnarlugu maannakkut siumoorpaa. Tassa unamminerup siuliani naleqqiullugu assut imminut qaninnerupput. Suu. Assersuisut akeqqamannik. Timertik atungaatsiarpaat. Morten Fleischer periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Hans Peter Malamummiut periarfissarsiorput. Hans Peter Bernhardsen. Tunniuteqqillugu. Saamiata tungaani utimut tunniuppaat. Siuterormiunit peerneqarpoq, Malamummiunit aamma siulliuffigineqarluni. Malamuk. Arsamik suli ingerlatsipput. Taamatut ingerlaannassagunik una unammineq naligiiffiungaatsiartumik naammassiniarneqartussaassannguatsiarpoq. FC Malamuk isertitsingeqattaareersoq. Kiunitsiannguaq siuteroq isertitsingeqattaalersaaraq. Talerpiata tungaanut tunniunneqaraluarpoq siuterormiut ilaat. Jens Lulu Kleist, Malamummiullu tigullugu. Tassuuna inissisimanerani allan assigiinngissutaa malunnarpoq. Malamummiut forsvari pingasuinnaagamik midtbanemi amerlanerullutik. Siuterormiut forsvari sisamaallutik midtbanemi ikinnerulaarlutik. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm, Inunnguaq Langemut, Inunnguup siumut Lars Peter Svanemut. Uterteqqillugu. Aamma. Assut aalanerujussuupput. Syv-ottenngorniuttuninngaanniit ukua. Fem-seksinngorniuttut. Minutsit 18-it ingerlareerput, suli isertitsisoqanngillat. FC Malumuk aamma siuteroq. Morten Fleischer, talerpiata tungaanut, siumut. Teriaraluarpaat Minik Steffensenimilli arsiliuffigineqarluni peerneqarpoq. Malumuk, Annguaq Løvstrøm, sinaanut, Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømut. Siuteqarmiunilli siulliuffigineqarluni siuneqaqqippoq. Jens Lele Kleist. Siumut Malik Andreassenimut. Malumummiunillu arsaq anisinneqarami. Indkast. Carsten Andersen. Siumut saassussisoq. Annguaq Løvstrømip angumerineqarluni arsaq anisinneqarpoq. Hjørne. Siuteroq, saassussisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Kina. Ian Enoksen, qeqqanoorusalluni sinaanukarpoq. Kanna. Målip saavani qanorpiaq pisoqarsimanermat sakattaakkamik taama pisoqarnerani dommeri eqqissisaaqqaalaarallarpoq. Målmandertik illersoramikku akeqqamik qaninngoraat. Qanorneqarpoq, sulilu. Kisianni. Niaqorneriarnerani sakatsisimammi frisparkertussanngortinneqarpoq taanna. Tunuaniit Inunnguaq Lange ajanneqarami. FC Malumuk siumut saassussagaluarput, siuteqarmiunillu asserneqarlutik. Dolphy Lundip. Tassa minutsit 20 ingerlareerput. Uku iligiit marluk imminnut unammisut arlaannaalluunniit arsarluarnerusutut suli inissinngilaq. Naligeeqalutik imminnut akiuupput. Suu, suli arlaata holdip una unammineq aqulinngilaa. Suu. Siuteroq, arsamik qanorput. Rafael Semsen, talerpiata tungaanut. Malik Andreassenimut, Malik Andreassen siumut. Tunniusseriarpoq. Utaqqivoq. Utaqqivorli. Emil Simonsen. Taanna tunniussimasuuniuk. Tunniussisoq suarpaa offsidertup. Aap. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Siumooruvoq. Siuteqarmiullu quinnavilluit. Aamma siuteqarmiut siulliuffigeqqillugu. Eli Simonsen, taaka Carsten M. Andersenimut. Tunniussinnaagunaraluarpaa. Carsten Andersen. Siumut arpalluarikkaluarpoq. Arpalluarpoq siumut kiatilik siumut arpattoq. Siumut ajaallattuuguniuk. Målmand kiserngorsinnaalerpasikkaluarpaa. Suu. Kisianni Malumummiunit asserneqarsimapasikkami iserteriagaa. Takanna Ian Enoksen. Qeqqanoorussalluni silaanukaqqippoq. Qutsiakkut aamma. Periarfissanngaatsiarungaippoq. Malumummiunillu asserneqarpoq. Rafael Semsen. Pavia Nielsenimit arsaq siulliuffigineqarluni. Nikolaj Enoksenimit aamma. Siumooriaraluaraa siuteqarmiut anisimmassuk. Maannamut soorluuna siuteroq Malamuup måliinut qanittuarnipilorujussuanngortoq. Suu, minutsini. Malamuup isertitsigaattarneri akullaamipput. Siuteqarmiut arsamik siummineruppasilerput. Hans Peter Bernhardsen saamiata tungaani. Siumut tunniuteriaraluarpaat Siutermiullu siulliuffigalugu. Aamma arsaq Malamummianut sioqqinneqarpoq. Annersimammalli Malik Andreasen. Aajuna arriisinnaat takussavarput. Titap naallaraq frisparkiussaa arsaq eqqorpasinngilaa. Uani arsaarseriarnermini. Inuttaleramiuk. Siutermiut timersortartorpalaarlutik arsaq anilippaat. Malamuk indkast. Hans Peter Bernhardsen, Malamuk, talerpiata tungaanut ingerlagaluarpoq, arsaarneqarlunili. Tunisassanimi isigingunaraluarpaa, isimminnissaa angumaanngitsuulaaginnaramiuk. Eli Simonsen. Eli Simonsen assut arsalerillaqqittoq sukkallunilu. Periarfissarsingajaanngikkaluarpoq. Malamuk, Morten Fleischer. Naallerneqarpoq Minik Steffensenimit. Malamumut frispark. Baanep qaqqiani, aana takusinnaavarput. Morten Fleischer. Illuanut aallarniartoq Minik Steffensenip naalleramiuk. Professionel frisparkimik taasarunarpaat tamakku ulorianarsinnginnerani unitsipallatsitsisut. Pisarnermissut FC Malamummiut Lars Peter Svanertaat isimmitsisoralugu frisparkerput. Nikkiluannguaq Jensen talerpiata tungaani. Pavia Nielsen angumaanngikkaluarpaa Carsten Andersenimit siulliuffigineqarpoq. Rafael Simpson. Katsipallappoq. Carsten Andersen. Ian Enoksen. Malamummiulli arsaq sioqqullugu. Inunnguaq Lange. Sinaanut Hans Peter Bernhardsenimut. Hans Peter Bernhardsen. Morten Fleischer. Morten aamma naallerteqqippoq. Aamma. Nick Steffensen aamma. Malittuinnarmi marlunnik naallerneqareersoq tamatumuuna mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Frispark annertorpasinngikkaluarpoq. Joo. Aamma dommerip nalilerpaa taakku marluk katinnerat advarsilimmik naleqassasoq. Frisparkit marluk. Aamma immaqa uku unammisut sakkortusaarpallaannginniassammata killilereerpoq taamaalilluni dommeri Jens Johansen. Bernhard Fleischer qeqqanoorigaluarpoq. Iliminik toqaangaqarani. Malamuk. Aqqaluaq Skade. Lars Peter Svanemut. Pavia Nielsen. Samik ingerlatsigaluarpoq, arlallit anisinneqarpoq. Teqeqquaninngaanniit FC Malamuk qeqqanoorusussanngorpoq. Minutsit 27-gajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Aatsaannguaq takunanngaanniit qeqqanoorujummik periarfissangaatsiamik pissarsingajapput Malamuk takussavarput. Nikorfasorparujuit akulloqqukkamiit aatsaaginnaq. Aamma qeqqanut. Tassalu. Aamma iluatsivillugu Malamummiut isertitsipput. Hans Peter Bernhardsen. Isertitsisoralugu. Minut 26 ingerlareersut Malamuk siuarput taasarartik. Tassa taakkua Malamuup arsaq unitsissinnarlugu aallarteqqinneqarnerani qeqqanoorusarneri Morten qaninngornermik kinguneqallattaammata tamatumuuna arsaq apuuppoq. Aamma qaninnginnamikkit Siutermiut illersuisuisa paarsatik taamaammat. Taamatut periarfissarsipput Malamummiut atorluarlugulu. Aqqaluaq Skade talerpiata tungaani. Rafael Simpson tikinneqarpoq. Jens Lulu Kleist. Una unammineq naligiinnarfioriataassagaluarput. Ajugaasussarsisoqartussaammat sivitseqqaarnagu straffeqattaartoqartussaavoq. Aamma periarfissarsilluarniakkaluarpoq Shootermiut, arsarli anisimmassuk. Målspark, aana. Målimiittuusoq. Johannes Strid. Johannes Strid akunnattoortinneqangajavippoq. Rafael Simpson, saniatigut tungaanut arsamik ingerlatsivoq. Aqqaluaq skadeleqaangerlugu. Qanoruvoq. Aamma. Ole Simonsenimut arsaq apuutinngeqqalaarluni. Nick Steffensen. Morten Fleischerimut tikinneqarpoq, aamma Malmömut arsaq. Arsamut siulliuteqattaaginnavik unammipput. Minutsit 29 siulliit. Taaka Eli Simonsen tikissimaneqanngikkaluarpoq. Saniatigut tungaanut Rafael Simpsonimut. Aamma tassa torrallavillugu niaqqummikkaluarpaa Eli Simonsenip. Johannes Gade, Malmö målianit eqquinnarlugu aajuna arlaleriarlugu takusinnaavarput. Tassa qaninnguulerput. Siutermiut Jens Lulu Kleist siumut tunniuteriaraluarpaat. Iluatsinnaguli Malmömiut arsaq siumut peerpaat. Sukataaqaat tamarmik. Rubik Steffensen. Ilummut nalorissalluni. Sitap arsaq annaavaa. Inuussutissaq Ulloriaq Løvstrømilli pissarsiaqarlugu Malmömiut siumoorpaat. Pavia Nielsen, nalorpaat. Dolphy Lundilli arsaq siulliuffigalugu. Målmandimut Hans Erik Andersenimut. Sitap aamma arsaq siulliuffigeqqillugu Morten Fleischer. Talerpiata tungaanut Pavia Nielsenimut aamma siumut tunniuteriaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Sinaatungaanoorusuppasikkaluaramiuk aatsaannguaq Morten Fleischerip. Taakanilu sinaatungaani piareersimasoqarani. Siutermiut forsvariminnarsi piumappat. Dolphy Lund. Minik Steffensenimut. Minik Steffensen siumut. Qutsiakkut talerpiata tungaanut. Aamma siumut. Qanut. Torrallavillugu tunniutingajavikkaluarpaat. Aamma Jens Lulu Kleist periarfissarsiorpoq suli. Saamiata tungaanut Rafael Simpson. Qanorugaluarpoq. Inunnguaq Langelli siulliuffigalugu arsaq peerpaa. Minik Steffensen. Siumut qutsiakkut Rafael Simpsonimut. Qeqqanoorlugu aamma. Suli ilannguppaa takanna. Johannes Gade. Arsaq silaannarmiit oqarmi pissiffigalugu, siulliuffigalugu tiguaa. Minutsit 31 ingerlareersut. Aana Hans Erik Enoksenip Siutermiut målimiittuat arsaq siumorpaa qutsiakkut. Inunnguaq Lange. Pissikkaluarpoq, kisianni Siutermiut siulliuffigalugu aamma isertitseraluarpoq Eli Simonsen. Carsten Andersenip avammukanneq. Malik Andreasen qeqqanoorusoq. Malmömiut siulliuffigivaat. Malmömiut sioqqullugu. Morten Fleischer uterteqqillugu. Hans Peter Bernhardsenimut. Aamma Morten Fleischerimut. Morten Fleischer. Tassa arsaq attutsiaannaq tunniuteqattaaginnavik arsaapput. Arsaatut ataatsip arsaq sivisuumik tigummigaarneq ajorpaa uani unamminermi minutsit 33-ngajaat ingerlareerneranni. Ulamuk. Akunnattuuisoqarnerani aatsaannguaq Siutermiut immaqa periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Tikipallanneqartaramik ataqqaminninngaanniit tamarmik eqqissinneqartarput. ajorput. Malamummiut aamma Siuterummiut. Unamminerup aallartinneraninngaanniit isersimasuusut tamaviaaqalutik arsamut siulliunuuteqattaarlutik timitillu atorlugit unammigamik. Taamaalillutik maanna minutsit 33 sinnilaarlugit ingerlareerneranni nukippassuit atorpaat. Aamma Ole Simonsen. Simonsen. Qeqqanoorigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Qularnanngilaq FC Malamummiut kinguarsimasui arlaatigut akunnattuugallassappata Ole Simonsen taama sukataartigisoq isertitseriarnissamut periarfissarseriaannaasoq. Aamma tassalu. Aajuna periarfissarujussuaq. Periarfissarujussuaq Malik Andreassenip pissarsiarigaluarpaa. Aana, arriitsinnaarneq takusinnaavarput uppilluni arsaq angumeriaramiuk, eqqornerlukkamiuk. Måli qulaatingaatsiarpai aamma Johannes Streetip avalaffigippallakkaluaramiuk måli millisarlugit. Aap. Inuutersuaq maannakkut siumoorusoq Morten Fleischer angumerinngitsiaraa. Takanna aamma FC Malamummiut sungiusaasuat Gert Fleischer nikuilluni arsaaffimmut isinngissaagunarporluunniit ilungersoqataasupilussuuvoq. Suu. Aammami minutsit kingulliit FC Malamummiunut ilungersunartorsiorfiungaatsiaramik aajuna ukiorpassuarni FC Malamummiut sungiusaasuat Gert Fleischer. Frispark baaneqeqqani FC Malamummut. Lars Peter Svane siumoorussalluni piareersarpoq. Minik Steffensenimit Siuterumut siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. Aamma Malamummiut siulliuffigeqqillugu Angunnguaq Løvstrøm. Isertitseraluarpoq, eqqornerlullugili arsaq animmat. Målspark, Hans Erik Enoksen, saamiata tungaanut. Siuterummiut arsamik ingerlatsipput. Isertitseqqillugu. Carsten M. Andersen, saamiata tungaanut Rafael Simonsenimut. Arsarlu animmat. Indkast. Malamummiut arsaq tioqqippaat. Assut arsaq amerlasuut unammissutigineqarput baaneqeqqani tamarmik. Arsamik tigummisut eqqissisimatinneqanngisaannavipput. Eqqissiivilluni siuaqqaamimmi Johannes Street arsamik tiguseriarluni siumut tunniusseriarpoq. Torfiilunni målmandimut Hans Erik Enoksenimut, Hans Erik siumut tunniuteqqillugu saamiata tungaanut Rafael Simonsenimut. Malamummiulli. Kavia Nielsen. Lars Peter Svane. Ja. Naagga, imaattoruna. Hans Peter Bernhard. Bernhard Fleischer. Bernhard Fleischer. Periarfissarsingajalluinnaruarpoq. Anisippaalli Siuterummiut taamaalillutik indkastilerput FC Malamuk. Saamiata tungaani. Qeqqanut, qutsiakkut, Kullaannguaq Jensen tuneriarneqaraluarpoq. Animmalli qeqqanoorujussuanngorput. Qeqqanooreqqittussanngorpoq. Lars Peter Svane. Svane kingullermik teqeqquani qeqqanooreermat FC Malamuk isertitsivoq. Atagu tamatumuuna qanormita kinguneqassava? Qaninnerusariaqarpaat Siuterummiut akeqqatik uani isertitseqqissanngippata tikilluarnagit. Aamma måli napasua eqquinnarlu. Niaqormikka Siuterummiut tassa. Aa, niaqormillu. Suu. Eqqaaniinnartarami tikivinnagit Siuterummiut. Aajuna. Arsaq sangujartortillugu. Aap nikorfaffitsinniiguna arsaq tarritsiarmat måli napasuani tunniusserilaaraluariga. FC Malamuk suliassami tigummiarput. Bernhard Fleischer. Aqqaluaq Skagemut, Aqqaluaq siumut, Morten Fleischerimut. Teqqortunaarlugu kisianni. FC Malamut taakku qeqqani moortut tunoqqutilaarlugu. Siuanut. Ima siullermiinnginnamiuk tunniuteriakkani. Suu, siuanut tungaanut Simonip ulorianarsinnaagaluarput. Taakku Dolphy Lund. Arsamik saamiata tungaanut tunniussivoq. Suli Nanortalimmiut arsamik ingerlatsipput saamiata tungaani arsarlutik. Malamummiunut anisinneqarmat Aqqaluaq Skagemut indkast. Siuteqoq. Qeqqanut. Ian Enoksenip. Malamummiut aniseqqimmassuk. Indkast. Minutsit 39 ingerlareersut. Bernhard Simonsen, ilummut nilutsissalluni takanna piareersarpoq. Teqeqquaninngaanniit siuteqoq maannakkut qeqqanoorussanngorpoq. Erik Røde Simonsen suangappaluppai arsaattuni sukkanerulaartariaqartut. Aamma sukasimaartorujussuanngoraluarlutik qasukkaamilaartutut isikkoqaramik siuteqormiut malittuinnarnik Malamummiut måli qaninngortaqattaaleraluaramikkit. Inunnguaq Langip siulliuffigalugu maannakkut siumuunga. Kia siulliuffigissanerpaa Pavia Nielsen, FC Malamummiu. Lars Peter Svane. Morten Fleischer, Morten Fleischer, arpatassikkaluarpaa. Aammali Hans Erik Enoksen sassarterluarpoq. Joo, qeersimaarami Hans Erik. Takanna tunniunneqarniaraartoq siumut aallarami. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Unnguaq Løvstrøm, talerpiata tungaanut Aqqaluaq Skagemut. Aqqaluaq Skage. Bernhard Fleischermut, Bernhard Fleischer. Siumut talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Qeqqanoorillunilu. Kisianni siuteqormiunut siulliuffigineqarluni. Seqineq pukkiliartortillugu FC Malamummiut seqinermooqqajaalaarami arsaq qummoorneqartillugu seqinermooqqajaasarlutik. Indkast. Malamummut. Terteqqillugu. Lars Peter Svanemut. Lars Peter Svane. Tunniukkaluarpaa Bernhard Fleischermut, siuteqormiulli. Arsaq tigoqqippaat, Rafael Simonsen. Siumut, tunniutereerpaat siuteqormiut aammalumi iluatsingajaat. Nangaasoortoqarmat straffertussaassanerput naamik dommeri sikkanngilaq. Ole Simonsen, uani målimiittuusumit sakanneqarmat arsarlu eqqornagu straffiusussaagaluarpoq. Straffiusinnaarpasikkaluarpaappi. Minutsit 42. Ingerlareerput Malamummut. Frispark. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm siumoorpoq Morten Fleischerimut. Tunniutereerlugu Alex Steffensenilli siulliulluni peerpaa. Lars Peter Svane arsamik ingerlatsivoq. Saamiata tungaanut. Siumullu uterteqqillugu Unnguaq Løvstrøm. Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrøm. Talerpiata tungaanut Aqqaluaq Skagemut. Nikolaj Jensen. Ukiorpaalukasinngorpai nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasarluni. Siornatigut Kussak sinnerlugu unammeqataasarluni Uummannami naveeqalernermi kingorna FC Malamummi ukiualunngorpai unammeqataasarluni. Bernhard Fleischer, qanoreeraluarpoq. Hans Erik Enoksenilli siulliuffigalugu. FC Malamummiut sioqqippaat. Annguaq Løvstrøm. Isertillugu Inuutersuaq Ulloriaq Løvstrømimut, Titamut. Arsalerillaqqissakkasiugami aamma Tita arsaarumaniartarami. Annguaq Løvstrømip peroriaraluaraa. Maanna peroriarlugu iluatsinneqanngitsoq maannakkut. Rafael Samson, qeqqumarpaa, tassalumi. Periarfissarsingatsiaraluarput. Aap. Johannes Stridtip angumeeqqatarlugu aajuna arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Anisippaa. Ala, målip tungaanut. Inussami nuuinik. Taamaappoq. Aamma qujoq kukiiarsimanngilani. Aap. Periarfissarsingajakkaluarput annertuumik. Siuterummiut Dolfi. Naa. Nummer 9. Jens Ludvig Kleist. Kleist. Niaqqummikkaluarpaa målillu niulaannguarlugit. Inuutersuaq. Takanna siumoorussalluni piareersarpoq. Uminnissamut. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Dommerit. Ataasiuinnartummi sivitsuisimanera. Sivitsuisimassappat. Aamma torrallavillugu nangikkaluarpaa Nikulaannguaq Jensenip. Morten Fleischerimut kisianni Minik Steffensenip. Siulliuffigalugu Siuterummiut arsaq sioqqippaat. Rie Simonsen. Illuatungaanut. Minik Steffen. Ja. Malamummiut peerpaat. Pavia Nielsen. Dolfi Lundip arsaq. Nummer 10. Siuterummiut. Carsten Andersenip. Siumut. Jens Ludvig Kleist. Rafael Simpsonimut tunniutaraluarpaa. Simpson ilummut pulareersimasoq sinaannukarsooriamiuk. Minutsi 45, minutsimi ataatsimik sivitsuisimavoq, tassa sekundit 30-annanngorput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Nalunnit muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Hans Erik Enoksenip siumorpaa. Ajanneqaramili. Eli Simonsen sakanneqarmat frisparkertussanngorput. Muminnissaq sioqqullugu immaqa isimmitsinnut kingulleq. Kingulleq, suu. Isertitsikkunik qeqqanoortaa. Qeqqanooriarnissaa ilimanarpoq. Tassani immaqa aappaagu aamma ivigasaaqqanut unammissagunut dommerit taakku sappartaatinnguit. Aanngartartut titarnilersuutit. Atorsinnaassavaat taamatut arsat sumiiffissaagalu assersuisut aamma sumiiffissaat titarnilerumallugit. Ian Enoksen, qanoorigaluarpoq, aammalumi suli. Aana. Tassalu. Iserpoq. Sekundit kingullerpaat atorlugu. Minik Steffensen isertitsisoralugu. Siuteroq Minik Steffensen isertitsisoralugu. Selvmål. Aa, selvmål. Morten Fleischer. Morten Fleischer. Morten Markussen Fleischer kingulliulluni. Tappa. Tassalu mumipput unammineq naligiiffioqisoq. Naligiiffiusumik naammassineqarpoq, tamarmik ataaseqaqqapput, tamarmik målinut qaningooqattaaqaat, minutsit 45 kingulliit pissanganartumik naammassiniarneqartussaassannguatsiarput. Naligiinnassappata unammineq sivitsornagu ingerlaannaq straffeqattaarnermik naggaserneqartussaassaaq. Takoriartiguli minutsit 45 kingulliit ingerlareerneranni arlaat isertitsinerusimassanersoq. Minutsit 15-it missiliorlugit oqaloqatigiinneranni maanngaanniit nipangerallalaariarluta unammisussat sassaqqeriarpata malinnaanerput nangeqqissavarput.